Ni qmita namu sayang ho sa lnglungan namu ho, lala ta sa lukay hini sayang o, ini ana wada thjil truma nini ida gaga miyah miying pusu rudan ha ka sayang hiya, pusu alang ta rudan ga, nini ita Truku o kmbiyax ta kana uri ho, nini nasi niqan ka mha namu miying alang ta niqan rudan susuxan no pklai nami uri ho, sayang do ida kari ta rudan uri prngaw ta sayang ga, knkla kari rudan ga, nini suxan no, dai ta mha ana inu o asi ka moda powda hiya, nini powda ni o, balay bi ka pusu uda o, nini qaqay ta sa powda sa siida ga, nasi ta mha ana inu, aji do maray ta ana manu uri, aji do mtucing ta laqi sa siida uri, nini aji do niqan ka qrasan ka sapah sa siida, mha ta maduk sa siida o, ida niqan ka gaya ta asi ka powda hiya, nini niqan klgan sa o, dha klgan so ni qita asi ka moda powda ga, kika ini sbliq kana gaya ga, ni tkkinglan o, nasi balay bi ga sbliq hari gaya o, nini tai so aji qaqay ta daun psahu qita utux ka kana taw, kana ruwan sapah hini sayang o, asi ta ka moda powda hiya. Nini tai so aji ta na yahu qita psahu kana qita rudan ta sayang ga, nini ki asi ka moda powda msa, aji do powda gaya ga, kika Truku suxan o, Truku suxan o, niqan kingal duri o, kika paru balay qaqay ta mrmun ga, nini risaw ni uwa o, ana ga mniq srakaw ini huya hiya, nasi so balay bi ga mhmuya dga, ni paru bi shgun rudan ki ga, nini bukuy do aji do wada su kikung sa siida, wada su strung sa siida, niqan ruwan sapah su da, nini ida su miying kuyuh ngangut, aji do miying su snaw ngangut uri do, saw ni o paru balay sang qita rudan msa saw ni ga, bitaq saw mtucing ta quri saw dgiyaq uri, aji do bitaq saw mtakur ta uri, aji do musa ta maduk sa siida uri o, nini ida niqan ka psgun na ka rudan hiya, kika sun asi ta, saw ni do asi ka qmita saw qita saw qnaqih su o, manu ki do asi su ka smsaq kingal babuy msa. Saw ni o, manu ki do Truku susuxan o, kika pusu balay qita saw asi ka saw ni ka powda msa, psgaya balay Truku suxan hiya. Tai saw aji saw moda smliq kana gaya, smliq gaya. Hiya, nini kika dha ka prngaw ta hini sayang, ha, kingal o powda. Hiya, asi ka powda, powda o, tai saw aji ta mhuya ana manu uda, nini aji do quri saw smruciq ta, wada ta smruwa msruciq ga, asi ka moda powda. Kika aji ta moda smliq gaya. Mngat pngan duri mina ho, smliq gaya. Ni mhuya ka aji ta mhuya siida smliq gaya ho, asi ta ka moda powda. Hiya, ni kika aji ta mhuya uri, musa ta maduk sa siida do ini ta slhbun uri da. Manu ki do powda ni sayang o kika pusu balay ha. Nasi ta balay bi moda smliq gaya sa siida do, nini dai bi ka powda. Kika qita saw, kika dhuq ta saw smruwa ruciq ta utux ga, ini kika gaya ta suxan o, hmuya ho, mata ka asi ka moda powda ho, kika aji ta smliq kana gaya ho, nini pusu na hini sayang o, tai saw balay bi mha malu bi kana ka uda ta nini sblayaq bi kana ka ruwan ta sapah msa, kika gaya ta Truku sayang ha. Powda nini smliq gaya. Mkla su da ho, nini sayang do sangay ta cicihay, nini iyah ta duri ha.